Бүгінгі күні үйде отырып ақ медициналық қызметтің түр-түрін алуға, мамандарға жазылуға болады. Ол үшін ұялы телефоныңызда даму мед қосымшасын жүктеп алсаңыз болғаны. Кез келген жүйеде табу оңай, яғни даму мед деп жазсаңыз болғаны бірінші болып сізге шығады. Қосымшаға кірген бетте сізді қабылдауға, жазылуға, дәрігерге шақыруға, қызметті табуға мүмкіндік туындайды. Тіркелу жолы да өте оңай. Копия сөз, аты жөніңізді, тегіңізді, жеке сәйкестендіру нөміріңізді, ұялы телефон нөміріңізді барлығын толықтай жазып шығасыз. Мінекей, тіркеу сәтті өткенін хабарлап жатыр. Айналасы 1-2 минут уақытында даму медке тіркелдік. Осы қосымша арқылы қабылдауға жазылып көрекші енді. Мінекей учаскелік дәрігерге, маманға, ақылы қызметке жолдама бойынша қабылдауға жазылуға болатыны көрініп тұр. Маманға бөлімін таңдап көрейік. Неке мұнда менің аты жөнім және өзім тіркелген ауруханам көрсетіліп тұр. Мен маманды таңдауым қажет. Аты жөні және қандай бағыттағы